Tini chwng nailainai Tripura season 2 ni sabo first wngkha, hwnkhe tei sabo second wngkha, hwnkhe tei sabo third wngkha, hwnkhe tei bwswk amount mankha borok first wngmani, hwnkhe tei second wngmani, hwnkhe tei third wngmani, borok bwswk prize money mankha rok bo abo bo nailainai chwng. Chini Tripura season 2 ni winner wngkha hwnkhe Plung Smeti Reang, hwnkhe bo mankha scooty, hwnkhe tei bini logio mankha prize, hwnkhe tei bini logio mankha prize money, bo logio prize money mankha hwnkhe 2 lakh, hwnkhe tei bini logio scooty mankha, hwnkhe tei bini logio trophy mankha. Chini Tripura season 2 ni second winner wngkha hwnkhe Anantar Jamatia, bo prize money mankha hwnkhe 1 lakh, hwnkhe bini logio trophy mankha. Tripura Idol season 2 ni third winner wngkha hwnkhe Asmika Debbarma, bo prize money mankha hwnkhe 50,000 ba 50,000. Hwnkhe bayapsong borok wngkha hwnkhe Tripura Idol season 2 ni first winner, second winner tei third winner. Hwnkhe phaidi nailainai bini logio four position o sabo, hwnkhe tei five position o sabo, hwnkhe tei bini logio bwswk prize money mankha. Dinesh Jamatia hwnkhe chini fourth position o eba third runner up, baksa borok bujiya tongna, third runner up mane tamo, third no de hin na, kono de hin, fourth no de hin. Third runner up hinjakha hwnkhe fourth position o hinjago, first runner up hwnkhe second o hinjago, hwnkhe first hwnkhe second runner up hwnkhe third no hinjago. Hwnkhe bayapsong tak belai kheno social media rogo viral wngjak, bo 15,000 mankha hinwi, hwnkhe bo third position o ya, bo fourth position o wngwi se bono 15,000 rijakha, kebno khibiya hinwi, hwnkhe tei bini logio Nepoti Jamatia bo mankha 10,000 eba 10,000. Hwnkhe hai phano o check o hwnkhe 50,000 hinwi rijak, abo chini Tripura Idol ni je check book khlainai abo kaham khe khel khlailiya, abo lukurok hwnkhe khel khlaijak 50,000 rijak, hai phano check o hwnkhe 10,000 eba 15,000 abo mankha hinwi. Tak belai kheno viral wngjak. Hai phano bayapsong kunu kok kwrwi, tamungwi hinkhe borok bo amswk khel khlaiwi phano wngmano. Hwnkhe bayapsong omno kunu troll khlainani kok kwrwi, je manmani rikha borok bo. Hwnkhe je obo check book slam thani se abo kisa san jaga bul wngsio. Hwnkhe bayapsong nong bagwi amswkno, hwnkhe bayapsong nong jodi no subscribe khlaijak tongkha hinkhe subscribe khlaiwi bell notification ri ridi.